Eternity et la tortue Plume. Dans la forêt de Grabouilly, on perçoit une certaine agitation. Dans quelque temps, c'est la fête du trèfle blanc, et toutes les tortues de la forêt se préparent pour l'occasion. À l'école des tortues, le maître demande à ses élèves « Qui connaît la légende du trèfle blanc ?» Flavelle, la première de classe, lève la main. « Oui, Flavelle ?» Tous les ans, au pied de l'arbre aux tortues, au milieu des trèfles, pousse un trèfle blanc. On dit que c'est un trèfle magique qui rend celui qui le mange très fort. Tout à fait, Flavelle. Tu es vraiment la tortue la plus brillante de la classe. Dit maître tortue. Au fond de la classe, Plume était pensif. Oh oui, c'est la plus brillante, mais aussi la plus douce, la plus gentille. Ah, l'amour! Plume ne rêvait que de Flavelle. Savez-vous comment est choisie la tortue qui aura la chance de goûter au trèfle blanc ? Demande maître tortue. Silence dans la classe. Chaque année, une course d'obstacles est organisée par le chef des tortues et le gagnant est désigné pour cueillir le trèfle blanc. Et tout le monde peut s'inscrire. D'ailleurs, vous trouverez une feuille à l'entrée de la classe. N'hésitez pas à tenter votre chance. À la récréation, les conversations vont bon train. Tout le monde veut tenter sa chance. Et la queue n'en finit pas de s'allonger près de la fiche d'inscription. Quand tout à coup, et que tout le monde bouge. S'il y a quelqu'un qui va gagner cette course, c'est moi, c'est Savou. Il est le plus grand représentant mâle de toutes les tortues. La file se dispersa en un instant. Il fut seul à écrire son nom sur la feuille. Personne ne voulait se mesurer à lui. Ha ha, bande de mauviettes. Personne ne veut se mesurer à moi, même pas toi, Plume. Ah non, pardon, tu ne veux pas faire la course d'obstacles. Tu as peur de l'eau. Ha ha ha. Plume baissa la tête. Oui, il avait peur de l'eau. Et Savou prenait plaisir à le lui rappeler. Mais Plume ne voulait pas passer pour un froussard, surtout pas devant Flavelle. D'un air décidé, il se rapprocha de la feuille et nota son nom. « Est-ce que tu as la réponse à ta question, Savou ?» Dit Plume. « Très bien. » Dit Savou. « On va bien rigoler. » Le lendemain, Plume allait voir son ami Eternity. « Comment vais-je faire ?» dit-il. « Je me suis engagé et je ne peux pas faire marche arrière. Mais tu comprends, je ne voulais pas être humilié devant Flavelle. Je n'arriverai jamais à traverser la mare à la nage. Je vais devoir faire un détour qui va me faire perdre du temps. Déjà que Savou est plus rapide que moi. » « Tu vas devoir t'entraîner 2 fois plus pour battre Savou. C'est la seule solution. Mais je vais t'aider, dit Eternity. Pendant des semaines, Plume s'entraîna sans relâche, encore et encore. Puis le jour de la course arriva. Sur la ligne de départ, les 2 concurrents se toisaient du regard. Alors Plume, tu penses réellement pouvoir me battre en évitant la mare, se moquait Savou. Puis retentit le coup de sifflet qui marquait le départ. Savou partit comme une flèche. Plume faisait de son mieux pour ne pas se faire distancer. Ils réussirent tous les 2 l'épreuve des rondins de bois. La deuxième épreuve consistait à courir à travers les lianes emmêlées. Au sortir de cette épreuve, les 2 candidats étaient au coude à coude. Ils arrivèrent au bord de la mare et là, Savou plongea alors que Plume restait immobile sur la rive. Toutes les semaines d'entraînement défilèrent devant lui. Puis, il vit le visage de Flavelle au milieu du public. Et là, il plongea. Il plongea puis nagea de toutes ses forces. Ses amis hurlaient dans le public et Flavelle, oh Flavelle, elle était si fière de lui. Mais malheureusement, Savou avait pris de l'avance et Plume ne put le rattraper. Lorsqu'il franchit la ligne d'arrivée, il ressentit un mélange de tristesse et de joie. Quand Flavelle lui sauta au cou. « Bravo, dit-elle, tu es mon champion. »« Ton champion ?» dit Plume. « Mais j'ai perdu. »« Tu n'as donc rien compris, dit Flavelle. Celui qui surpasse les autres est fort, mais celui qui se surpasse lui-même l'est encore plus. Toi, tu n'as pas besoin d'un trèfle, tu es ton propre trèfle. » Elle finit en lui donnant un baiser sur la joue. On dit, depuis ce jour, que de mémoire de tortue, on n'avait jamais vu une tortue verte rougir autant.